Дуҫтар, әһеҙ самолеттар, ракеталар һәм башҡа осоусу модельдәр тураһында нимәләр беләһегеҙ? Әрәми Ғарипов исемендәге гимназия уҡыусылары был турала бик яҡшы беләләр, сөнки улар гимназиябыҙҙың авиаинженерия түңәрәгенә йөрөй. Авиаинженерия ул самолеттарҙың, ракета һәм башҡа осоусы аппараттарҙың эшләү серҙәрен өйрәнеүсе фән. Беҙҙең гимназияла был түңәрәк 4-нче йыл рәттән бик уңышлы ғына эшләп килә. Уҡыусылар мында бик күп нәмәгә өйрәнә алалар. Мәҫәлән, самолеттарҙың төҙөлөшө ниндәй, микроспутниктар, ракеталар тураһында ҡыҙыҡлы мәғлүмәт һәм башҡалар. Улар хатта үҙҙәре самолеттар эшләп, уларҙы осоралар. Һиңә мында йөрөргә оҡшаймы? Ни өсөн был түңәрәкте һайланың? Миңә мында әлбиттә йөрөү бик оҡшай, сөнки мында беҙ, мәҫәлән, төрлө самолеттар модельдәрен эшләй алабыҙ һәм шул уҡ квадрокоптерҙарҙы ла эшләй алабыҙ. Киләсәктә ғүмереңде авиаинженерия менән бәйләр инеңме? Әлбиттә, киләсәктә, әгәр дә берәй яҡшы уҡыу йортона инһәм, мин космос тематикаһында булыр уҡырмын тип уйлайым. Ә уҡыусыларға был һөнәрҙе үҙләштерергә физика уҡытыусыһы Кабиров Рәмил Рәшит улы ярҙам итә. Ул үҙе был шөғөл менән үҫмер сағынан ҡыҙыҡһына. Был түңәрәк ҡасан асылды? Уның тураһында һөйләгеҙ әле. Ошо түңәрәк 4 йыл элек асылды. Бер нәмә лә булмағайны алдан, тик пенопластма ғына келей генә бар ине. Яйҙап, майҙап, двигателдәр алып, пульттар алып, яңы оса торған мәндәләр ҡорой башланыҡ. Аҙаҡ коптерҙарға күстек, ракеталарға. Шуны яйҙап ҡына. Төрлө чемпионаттарҙа һәм конкурстарҙа ҡатнаша башланыҡ, беренсе урындар яулай башланыҡ. Унда һәр гимназист йөрөй аламы? Нисек эләгергә була мында? Әлбиттә, һәр гимназист йөрөй ала инде. Нисек киләһең дә эшләй башлайһың. 7-нче кластан алып 11-нче классҡа тиклем балаларҙы рәхим итәгеҙ, саҡырабыҙ. Әйткәндә, егеттәр яңыраҡ Владимир ҡалаһына барып, бөтә Рәсәй һауа инженерия мәктәбе 2022 чемпионатында 169 команда араһында 2-нче урын яулағандар. Уларға афарин, сөнки 1-нче урындан махсус аэрокосмик лицей уҡыусыларынан тик 5 балға ғына ҡалышҡандар. Ихлас күңелдән һеҙҙе 2-нче урын алыуығыҙ менән ҡотлайым. Шунан был ярыш нисек үтте? Нисә этаптарҙан торҙо? Рәхмәт. Был ярыш 3 этаптан торҙо. Иң башта 169 команда булды. Беренсе этапта беҙ онлайн защита үткәрҙек. Үҙебеҙҙең проектты күрһәттек. Маҡсаттарыбыҙҙы ҡуйҙыҡ. Икенсе этапта беҙ тағы ла онлайн защита үткәрҙек. Видеозасчет ебәрҙек. Һәм шунан ғына беҙҙе финалға үткәрҙеләр. Һәм шул Владимир ҡалаһына барып беҙ ярыштарҙа 2-нче урын алдыҡ һәм шуға ла беҙ бик шатбыҙ. Ысынлап та, ярыш бик ҡыҙыҡлы, сәмле, юғары кимәлдә үткән. Егеттәргә артабанда ижади уңыштар, яңынан яңы үрҙәр, еңеүҙәр юлдаш булһын. Бына шулай, был егеттәр яҡшы уҡыуҙан тыш бик ҡыҙыҡлы түңәрәккә лә йөрөйҙәр. Уларға афарин. Анастасия Григорьева, Руслан Бикбаев, Тау-Тау хәбәр өсөн.